Da·alde Sonibar sal ong·a, degimang Jubili donga, Sonibar aro Robibaro manigni agana Jubiliko, degimang da·alde chingaba re·bajok. Jerang re·bana man·jachim, na·simang ia videoko niba nikpana gita, nipana gita man·aigen. Ia videoko na·simang joljol niangaibo, anga na·simangna mesokatna, haide gimikode mesokatna man·janaba donga, indiba anga bang·gijade mesokatna gita man·gen ne. Na·simang niangchimbo aro unbaksana skanggipa changna angni channelni videoko niangaona subscribe ka·e donangna gita gualpanaibo angni ripengrang, aro unbaksana na·simang ia videoko joljol bon·ao niangbo ne. Shall we all rise? Annual convention. So, counting from the first AGM, this is the 150th annual gathering of the Garo Baptist Convention. Celebration is Great Things He Has Done, which is based on Psalm 126, verse 3. Right from its inception till to this very day, wonders in our midst through different ways and means. And God not only gave us visionary and committed leaders, He also blessed us with faithful believers down through the ages. The Garo Baptist Convention has now grown into a large family consisting of more than 2,600 organized churches and congregations spread all over the state of Meghalaya and parts of Lower Assam. We have 309 mother churches and about 400,000 baptized members or communicant members and over 200,000 unbaptized children, including some adults as well. We have nearly Mande bang·a. Mande bang·a. Oe, video ka·enba. Mande bang·a, maiko agangen. Da·alde Robibar sal ong·a ne. Rimchaksoa. Ian rimchaksogipa. Watatarang odhai 26, pod 12-oni 20-ona. Sastrorang donga ong·ode, badale nirikpabo. Watatarang odhai 26, pod 12-oni 20-ona. Anga A·chikkuchi poraichenggen, uni ja·mano anga English-chiba poraianggen. Ian Isolni katta. Uani gimin anga kamal dal·giparangni bil aro ge·etaniko man·e Damaskusona re·angmitingo, O Raja, anga saljatchio ramao salni teng·suana bate angko aro ang baksa re·giparangko teng·sudulgipa salgioni ching·ako nikaha. Aro chinga pilakan a·aona ga·aktokoa, Ibri ku·sikchi angna agana ku·rangko knaaha. Saul, Saul, na·a angko maina arika? Loruko ga·teka nang·na sabeani ong·a. Unon anga aganaha, Na·ara sawa, Gitel? Unon Gitel aganaha, Angan nang·ni a·rikenga Jisu ong·a. Indiba chakatbo aro nang·ni ja·achi chadengbo. Maina iani giminan chong·motan nang·ni nikgimin aro anga nang·na mikkang pa·gnini gimin dakchakgipa aro sakki donna anga nang·na mikkang pa·aha. Manderangoniko aro gipin jatrangoniko jokate, paprangoniko wataniko, aro ango bebe ra·achi rongtalatako man·giparangni gisepo man·rikaniko man·china, andalaoni seng·aona, aro Saitanni biloni Isolona pil·china, uamangni mikronko ochina anga nang·ko uamangona watata. Uni gimin, O Raja Agripa, anga salgioni mikkang pa·anina manigijagipa ong·jaha. Indiba skang Damaskuso donggiparangna aro Jerusalemo, unikoa Judeani pilak songrango aro gipin jatrangnaba gisik pil·china aro gisik pil·ana kraa kamko ka·e Isolchina pil·china aganaha. We'll be coming to the scripture reading. That is difficult for our personal life. Maybe for our family. As our church has entered into the 150th year, Aro napjok iarang.